El agua estaba fría, pero el sol ardía en lo alto. Como si quisiera quemar los secretos que escondía mi pecho. Diego, mi vecino, me había invitado a nadar esa tarde. Con una sonrisa despreocupada, que no dejaba entrever nada más allá de la amabilidad. Pero cuando me deslice en la piscina sus ojos se encontraron con los míos. Algo en el air cambió, como si el mundo conociera el aliento. Me llamo Javier. Tengo 25 años y vivo en un pequeño pueblo costero de Cádiz, donde las calles estrechas y las casas blancas parecen susurrar historias antiguas. Diego, también de 25, se mudó al lado hace 3 meses. Y es de Sevilla, con un acento que arrastra las palabras como si las acariciara. Y una risa que resuena como las olas contra las rocas. Desde el primer día, note algo en él. Una energía inquieta. Una mirada que parecía buscar algo más allá de lo evidente. Pero en un lugar como este, donde las miradas juzgan y los rumores corren más rápido que el viento, aprendí a guardar mis propios deseos bajo la fe. Aquella tarde, la piscina comunitaria estaba vacía, salvo por nosotros. Diego nado hacia mí, su cuerpo cortando el agua con una gracia que me hizo tragar saliva. Siempre nadas tan lento, Javier. Bromeo, salpicando. Rey. Pero mi corazón latía despacado. No era solo su cercanía. Era la forma en que su mirada se detenía en mí. Como si viera algo que yo mismo no me atrevía a nombrar. Hablamos durante horas, flotando en el agua, mientras el sol se hundía en el horizonte. Me contó de su infancia en Sevilla, de cómo sonaba con ser pintor, pero terminó estudiando arquitectura porque su padre decía que el arte no pagaba las facturas. Yo le hablé de mi trabajo como bibliotecario en el pueblo, de mi amor por los libros que me permiten escapar de una vida que a veces siente demasiado pequeña. Pero no mencioné lo que realmente pasaba en mi alma. El miedo a ser yo mismo, a dejar que alguien viera la verdad que escondía. Cuando el cielo se tino de morado, Diego se acercó más. Sus dedos rozaron los míos bajo el agua, apenas un instante, pero suficient para que mi mundo se tambaleara. Javier, dijo en voz baja, alguna vez sientes que estás viviendo la vida de alguien más. Su voz temblaba, y en sus ojos six un reflejo de mi propio temor, mi propia lucha. No respondí, pero mi silencio lo dijo todo. Esa noche, al volver a casa, no pude dormir. El rostro de sus dedos seguía quemando la piel, y sus palabras resonaban en mi cabeza. ¿Qué significaba ese momento? ¿Era solo mi imaginación? ¿O Diego también sentía algo que no se atrevía a decir? En un pueblo donde todos se conocen, donde las tradiciones son ley. ¿Cómo podía siquiera pensar en lo que mi corazón empezaba a susurrar? Los días siguientes fueron un torbellino de encuentros casuales y miradas rápidas. Diego parecía encontrar excusas para cruzarse conmigo. Un café en la plaza, un paseo por la playa al atardecer, una conversación sobre nada, que lo significaba todo. Cada vez que estaba cerca, sentía una corriente eléctrica, como si el aire entre nosotros estuviera cargado de posibilidades. Una tarde, mientras caminábamos por el paseo marítimo, Diego se detuvo frente al mar. El viento revolvía su cabello, y sus ojos brillaban con una intensidad que me desarmaba. Javier, ¿tú crees que el amor es algo que se elige, o algo que simplemente pasa? Su pregunta me golpeó como una ola. Quis responder,
pero las palabras esse aderaron en mi garganta. En cambio, mi lamita mirarlo, y por un instante, sentí que él podía ver a través de mí, hasta el fondo de mi alma. Y esa noche, me invitó a su casa. Dijo que quería mostrarme sus bocitos, los dibujos que hacía en secreto, lejos de las expectativas de su familia. Sentado en su sala, rodeado de lienzos a medio terminar. Six un lado de Diego que no conocía. Vulnerable, apasionado, atrapado entre lo que era y lo que quería ser. Uno de sus dibujos mostraba a dos figuras abrazándonos bajo un cielo estrellado. Sus contornos difuminados como si temieran definirse. Esto iris tu y yo. Dijo en un susurro. Y mi corazón dio un vuelco. No sé quién dio el primer paso, pero de pronto sus labios estaban sobre los míos, y el mundo entero desapareció. Fue un beso desesperado, lleno de todo lo que habíamos calado. Pero cuando nos separamos, el miedo regresó. Esto no puede ser, Diego, dije, mi voz temblando. No aquí, no en este pueblo. Él me miró, herido, pero asintió. Sabía que tenía razón. En un lugar como este, un amor como el nuestro era un delito a los ojos de muchos. Durante semanas, vivimos en una cuerda floja. Nos encontrábamos en secreto, en la playa al amanecer, en la piscina a medianoche, en cualquier rincón donde pudiéramos estar solos. Cada beso era un acto de rebeldía, cada caricia un desafío al mundo que nos rodeaba. Pero el miedo nunca nos abandonaba. Los rumores comenzaron a circular. Una vecina que nos vio demasiado cerca, un comentario en el bar, una mirada desconfiada en la iglesia. Una noche, todo ese derrumbo. Estábamos en la playa, escondidos entre las dunas, cuando escuchamos pasos. Era Antonio, un amigo de la infancia de Diego, un hombre de ideas rígidas y lengua afilada. Nos vio juntos, nuestras manos entrelazadas, y su rostro se endureció. Esto no está bien. Dijo, su voz cargada de desprecio. No voy a callarme, Diego. La gente merece saber la verdad. Diego intentó razonar con él, pero Antonio se marchó, dejándonos con el peso de sus palabras. Y esa noche, Diego lloró en mis brazos, algo que nunca lo había visto hacer. No quiero perderte, Javier, dijo. Pero tampoco quiero que nos odien. Sentí su dolor como si fuera mío, porque yo también sabía lo que estaba en juego. Nuestras familias, nuestras vidas en el pueblo, todo lo que conocíamos. Decidimos ser más cuidadosos, pero el daño estaba hecho. Los rumores se extendieron como fuego. Mi madre, una mujer devota, empezó a hacerme preguntas. ¿Qué haces con ese chico, Javier? La gente habla. Intent mentir, pero cada palabra era una puñalada. Diego, por su parte, enfrentó la furia de su padre, que lo acusó de avergonzar a la familia. El mundo que habíamos construido en secreto se desmoronaba, y no sabíamos cómo detenerlo. El pueblo entero parecía observarnos. Cada mirada, cada susurro, era un recordatorio de que nuestro amor no era bienvenido. Pero Diego no estaba dispuesto a rendirse. No voy a dejar que nos separen, me dijo una noche, mientras nos escondíamos en un olivar a las afueras del pueblo. Sus palabras eran un faro en la tormenta, pero yo no podía evitar el miedo que me consumía. Decidimos enfrentarnos a la verdad. Diego habló con su padre, confesando quién era y lo que sentía por mí.
La conversación terminó en gritos y lágrimas, pero Diego no retrocedió. Si no puedes aceptarme, no eres mi familia. Le dijo, y esas palabras lo rompieron tanto como a su padre. Yo, por mi parte, hablo con mi madre. Lucani te do, esperando su rechazo, pero en cambio, mi abrazo. Eres mi hijo, dijo. Nada cambiará eso. Su aceptación fue un rayo de luz, pero sabía que no todos serían tan comprensivos. El pueblo estaba dividido. Algunos nos apoyaban en silencio, otros nos condenaban abiertamente. Antonio y sus amigos organizaron una reunión en la iglesia, exigiendo que protegeran los valores tradicionales. Diego y yo decidimos asistir, no para defendernos, sino para mostrar que no nos avergonzamos. Cuando entramos, tomados de la mano, el silencio fue ensordecido. Pero Diego habló, con una fuerza que nunca lo había visto. El amor no es un pecado, dijo. Y no voy a esconderme por ser quien soy. A pesar de nuestra valencia, la prisión era insoportable. Los insultos, las miradas, el rechazo de aquellos que una vez consideramos amigos. Decidimos que no podíamos cuidarnos. No porque temiéramos, sino porque merecíamos un lugar donde nuestro amor no fuera un campo de batalla. Planeamos mudarnos a Barcelona, una ciudad donde podríamos ser nosotros mismos sin miedo. Pero dejar el pueblo significaba dejar atrás nuestras familias, nuestras raíces. La noche antes de irnos, Diego y yo nos sentamos en la playa, mirando las estrellas. ¿Crees que algún día nos aceptarán? Pregunt. Él tomó mi mano y sonrió. Tal vez. Pero mientras tanto, tenemos esto. Nos tenemos el uno al otro. El viaje a Barcelona fue un salto al vacío. Llegamos con poco más que nuestras maletas y nuestros sueños, pero también con una libertad que nunca habíamos sentido. Encontramos un pequeño apartamento en el barrio gótico, y aunque la vida no era fácil, cada día era una victoria. Nos besábamos en la calle sin mirar atrás, caminábamos de la mano bajo la luz del sol, y poco a poco, el peso del pasado se desvanecía. En Barcelona, Diego volvió a pintar. Sus lienzos se llenaron de colores vibrantes, de figuras que danzaban libres bajo cielos infinitos. Yo conseguí un trabajo en una librería, rodeado de historias que me recordaban que el amor siempre encuentra un camino. Pero no todo era perfecto. Había días en que extrañábamos el pueblo, nuestras familias, el olor del mar. Había noches en que el miedo regresaba, susurrando que no éramos suficientes. Una tarde, recibimos una carta de mi madre. Había hablado con el padre de Diego, y aunque no todo estaba resuelto, ambos querían vernos. No entiendo todo esto, escribió mi madre. Pero te amo, y eso es suficiente. Las palabras de Diego también resonaban. El amor no es un pecado. Decidimos regresar al pueblo por un fin de semana, no para cuidarnos, sino para sanar. El reencuentro fue difícil. Las heridas seguían abiertas, pero también había esperanza. El padre de Diego nos invitó a cenar. Y aunque las palabras eran torpes, sus intenciones eran claras. Quería intentarlo. Mi madre, por su parte, nos abrazó a ambos, y por primera vez, sin que podíamos construir un puente entre el pasado y el futuro. Han pasado 2 años desde aquella tarde en la piscina, y aunque el camino no ha sido fácil, Diego y yo hemos encontrado nuestro lugar en el mundo. Vivimos en Barcelona, pero volvimos al pueblo de vez en cuando, no como extraños, sino como hombres que se
amon y no temen mostrarlo. El pueblo ha cambiado, poco a poco. Hey queens on nos miran con recelo, pero también hey queens nos sonríen. Queens nos invitan a sus casas. Queens ven en nosotros una prueba de que el amor puede transformar, incluso los corazones más duros. Diego expuso sus pinturas en una galería de cuadros, y uno de sus cuadros, el de las dos figuras bajo el cielo estrellado, fue el más admirado. Yo public un libro, una novela sobre dos hombres que encuentran el courage para amarse, en un mundo que no siempre los entiende. Juntos, hemos aprendido que el amor no es solo un sentimiento, sino un acto de valencia, una elección que se hace cada día. Una noche, mientras nadábamos en una piscina en Barcelona, Diego se acercó a mí. Como lo hizo aquella primera vez. Javier, Dijo, te amo. Y bajo el cielo estrellado, con el agua abrazándonos, supe que todo había valido la pena. Porque el amor, nuestro amor, era más fuerte que el miedo, más grande que los prejuicios, y más eterno que cualquier tormenta.